Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a tu canal Aprendiendo con la maestra Oli, donde encontrarás estrategias de lectoescritura para trabajar con tus pequeños. ¡Comenzamos! Hola, ¿qué tal? Vamos a trabajar con estrategia de lectoescritura, una imagen con su nombre. Tenemos dos columnas. En una aparecen los dibujos o las fotos de aquellos animales del desierto. Y en la otra columna tenemos los nombres de cada uno de ellos. Vamos a leer primero por fonema, después por sílabas y posteriormente el nombre completo. A, E, S, T, R, U, S. A, E, S, T, R, U, S. Avestruz. Avestruz. Su nombre completo dice avestruz. K-A-M-E-G-O. K-A-M-E-G-O. Camello. Camello. El nombre completo dice camello. S-U-R-I-K-A-Z-O. S-U-R-I-K-A-Z-O. Suricato. Suricato. Nombre completo dice suricato. G-O-G-O-Z-E. G-O-G-O-Z-E. Coyote. Coyote. El nombre completo dice coyote. E-S-C-O-R-I-O-N. E-S-C-O-R-I-O-N. Escorpión. Escorpión. El nombre completo dice escorpión. Arañas. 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 El nombre completo dice arañas. Cascabel. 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 El nombre completo dice cascabel. Ahora vamos a ir buscando cada uno de los nombres y uniéndolos con su dibujo. Avestruz. Lo unimos con su dibujo. Camello. Suricato. Coyote. Escorpión. Arañas. Cascabel. Bien, volvemos a hacer la lectura. Este animal, muy parecido al alacrán, se llama escorpión y habita en el desierto.
Esta otra es una serpiente que se llama cascabel, por tener un cascabel en su cola. Este otro animal se llama avestruz. Este otro animal es el camello. Este pequeñito, suricato. Este otro es el coyote. Y esta es una araña. Muchas gracias.